Пӗрисем шыв илме кӳрше каҫаҫҫӗ, теприсем лавккара туянаҫҫӗ. Сӑмах Шупашкар районӗнчи Мӑҫҫакассинче пурӑнакансем пирки пырать. Виҫӗ урам ҫыннисем виҫӗ эрне ытла ӗнтӗ шыв ҫуккипе аптӑраҫҫӗ. Хӑйсен нуши пирки ял халӑхӗ регион управленийӗн центрне пӗлтернӗ. Ҫыру пирӗн редакцие те ҫитрӗ. Мӗн сӑлтавпа ҫынсен килӗсене шыв ҫитеймест? Йывӑрлӑха сирме мӗн тӑваҫҫӗ? Ҫакна Екатерина Фомина тӗпчерӗ. Виҫӗ эрне ытла ӗнтӗ кранран шыв юхмасть, каласа кӑтартать Маччакассинчи Ленин урамӗнче пурӑнакан Галина Григорьева. Йӑпӑр-япӑр кӗпе-йӗм, чашӑк-тирӗк тытса ҫӑваймастӑн. Апат пӗҫересси те нушаллӑ. Шыв кашни утӑмрах кирлӗ. Соседсенчен илеп, ак ун тултарса лартса пӳртре те ҫавӑн пекех. Пурӑнап эп пӗччен те, ман халь выльӑхсем ҫук. Башньӑна набирать тӑваҫҫӗ те, улт сехет набирается тет-ха. Кайран каҫхине включают. И то пирӗн пата вӑл смогон юхнӑ пек пӗртик ҫитет, пирӗн потому что тӑвалла. Аялтисен вӑл пӗртик юхать тет, а пирӗн ӗҫлемест те вӑл, юхмасть те унтан. Выльӑх йышлӑ усракансене уйрӑмах йывӑр. Раиса Семенован икӗ ӗне. Вӗсене ир те, каҫ та шӑвармалла. Шыв сахал мар кирлӗ тет вӑл. Пахчара ҫӑл пурри Семеновсемшӗн ҫӑлӑнӑҫ. Вӗсемшӗн кӑна мар, кӳршисем те халӗ кунта сукмак хывнӑ. Пен кранран шыв юхмасть, а пахчара ҫӑл. Ӗнесене фарас пӗтӗ каман ӑҫтан фармалла. Лартнӑ теп ҫӑлне чавса кӗркунне. 24 февральтенпе пирӗн шыв ҫук. Эпир кӳршӗсем патне шыв патне ҫӳрепӗр. Мунча хутма, апат пӗҫерме, стирать тума виҫҫӗнтан сӗтӗрепӗр шыв. Шывсӑр питӗ йывӑр. Нушана татса парасса кӗтсе ывӑнтӑмӑр ӗнтӗ, теҫҫӗ Мачча кассисем. Хӑҫан шыв пулать, сӑлтавӗ мӗнре? Мӗншӗн ӗҫ вӑраххӑн пырать? Ҫак ыйтусене вӗсем пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ килсен Атайкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗнчен уҫӑмлатма пултарчӗҫ. Юрий Башкиров ял халӑхне лӑплантарма васкарӗ. Проблема пирки манса кайман. Ҫынсам та ан шутлӑрнӑ. Ӗҫлеме чарӑнман эпир. Ҫамрӑк Эпир уже ял тӑрӑх ҫӳресе, шыв шыраса, кашни колодец котне чавса, веш уже эпир минҫе 24 февральтан эпир ял тӑрӑх утаппӑр. Сӑлтавне халӗ шыраҫҫӗ. Шыв уҫлакан насуса улӑштарнӑ, питӗркӗчӗсене тӗрӗсленӗ. Башньӑна шыв тулать, анчах унпа ҫынсем йӗркеллӗ усӑ кураймаҫҫӗ. Ахӑртнех, килсене ҫитиччен вӑл айккинелле юхса тухать. Ҫавна май халӗ пӑрӑхсем хӑш вырӑнта шӑтнине тӗпчесшӗн. Ӗҫе хӑвӑрт тума май килменнине пытармасть ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ. Ик кун хушши задвижкӑсем тӗрӗслерӗҫ. Малтан малтан техника тупайманнипе, каран организаци тупайманнипе, малтанхи эрнере эпир насос улӑштартӑмӑр. Халӗ кӗтех пӗр хушӑ магазинче насос пулмарӗ, ҫак башньӑна кирлӗ насос пулмарӗ. Халӗ эпир майӑн-майӑн ыйтусене хупласа ҫак задвижкӑсене улӑштарсассӑн эпир урамне тупатпӑр, хӑш урамран шыв кайнине. Ҫак ыйтӑва йӗркелесе ямашкӑн май тупатпӑр тесе шутлатпӑр. Ӗҫӗ тӗрӗссипе тата нумай. Маччакассинчи шыв башнине 1986 ҫултах лартнӑ. Ӑна ҫӗнетме вӑхӑт ҫитни куҫкӗрет. Хальччен тӗпрен пӗрре те юсаман. Самай кивелнине кура ӑна пӑхса тӑракан компание халӗ те тупаймастпӑр. Никам та ҫак яваплӑха йышӑнасшӑн мар, ӑнлантарать Юрий Башкиров. Ҫавна май пирвайхи тӗллев – шыв пӑрӑхӗсемпе башнине ҫӗнетесси. Капитальный ремонт тӑвас тесе Минстроя заявка 22-мӗш ҫул вӗҫӗнче варашӑн тепре 21-мӗшӗнче парса эпир заявка. Анчах та эпир программа кӗреймарӑмӑр. 22-мӗш ҫул вӗҫӗнче заявка парса 23-мӗш ҫулта ҫак башньӑна улӑштарас тетпӗр. Ҫавӑн пекех халӑх пуҫарӑвӗн программине те хутшӑнас кӑмӑл пуррине пӗлтерчӗ ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ. Ку вӑл, паллах, малашлӑхра. Шыв вара ял халӑхне паян кирлӗ. Вӗсен нуши ҫине пуҫлӑхсем ал сулмасса, ыйтӑва часах татса парасса шанатпӑр. Ӗҫ-пуҫ мӗнле аталаннине вара эпир асӑрхасах тӑрӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.